Вӑхӑт пултӑр. Черетлӗ эрне вӗҫӗнче яланхиллех сирӗнпе пӗрле иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Юлашки вӑхӑтра ковид-19 диагноз лартнисен хисепӗ кунсерен ҫӗре яхӑн е ытларах та. Анчах та стационарсенче йывӑр чирлесе выртакансен, сыватмӑшсенче сипленекенсен пӗтӗмӗшле йышӗ чакнӑ. Эрнекун Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран упрас тесе йӗркеленӗ ятарлӑ штаб ларӑвӗнче ҫапла пӗлтерчӗҫ. Тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа кӑтартать. Коронавируса хирӗҫ йышӑннӑ чарусене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслекен мобильлӗ ушкӑнсем хӑйсен йӗркипех ӗҫлеҫҫӗ. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнасси пирки ҫынсене аса илтерсех тӑмалла, палӑртрӗҫ ларура. Сыватмӑшсенче ҫак чирпе чирлекенсене валли 3000 ытла вырӑн уйӑрнӑ. Йывӑр чирлекенсем сахалланнӑ май больницӑсем малтанхи йӗркене куҫаҫҫӗ. Канашри больница халӗ ытти чирпе аптракансене йышӑнать. Ковидпа чирлӗ 1909 ҫын халӗ стационарта. Йывӑр чирлекенсен шучӗ 394 пациент. 57-шӗ реанимаци уйрӑмӗнче. 51 пациент ӳпкине искусствӑллӑ майпа сывлаттараҫҫӗ. Ҫак амакпа чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн сывлӑха малалла ҫирӗплетес тӗллевпе кӑҫал ҫеҫ 72 ҫын реабилитаци тухнӑ. Халӗ тата 135-шӗ санаторисенче вӑй илет. Черетре 362 ҫын. Медицина ӗҫченӗсене хушма тӗрев тӳлесси те малалла пырать, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Ларура вакцинаци пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Хальлӗхе Чӑваш Ене 4442 вакцина ҫитнӗ. 3103 ҫын сыхлӑх уколне тутарнӑ. Вӗсенчен 1014-шӗ медицина тытӑмӗнче вӑй хуракансем. Ҫапла, кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑвакансен йышӗ кунсеренех ӳсет. Ку вӑл амакран сыхланмалли чи шанчӑклӑ меслетсенчен пӗри шутланать. Сыхлӑх эмелӗ ярас текенсем халӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ та ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Прививкӑна поликлиникӑна шӑнкӑравласа терапевт патӗнче тата патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ ҫырӑнма пулать. Иммунитет ҫирӗпрех пултӑр тесен вакцинацине икӗ тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Малтан, паллах, тухтӑр пациента тӗрӗслет. Унтан прививка тӑвас текенӗн анкетӑпа килӗшӳ ҫырса хӑйӗн ирӗкне ҫирӗплетмелле. Кашни ҫынах кӑшӑллӑ вирусран вакцинаци мелӗпе хӳтӗлени ҫинчен электронлӑ паспорт параҫҫӗ. Вӑл патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗн сайтӗнче вырнаҫнӑ. Унта пациент хӑйне еплерех туйнине, мӗнле эмелсем ӗҫнине палӑртса пыма пулать. Сайра тӗл пулакан чирсемпе аптӑракан ачасене пулӑшма пӗлтӗр республика бюджетӗнчен 240 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Ку укҫапа вӗсем валли эмелсем туяннӑ. Кӑҫал ҫак виҫе тата та ӳсессе шанаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи социаллӑ политика тата сывлӑх сыхлав комиссийӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Ларуран Надежда Яковлева хыпарлать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи сывлӑх сыхлав енӗпе ӗҫлекен канаша иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнче туса хунӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ларура сайра чирпе чирлекен ачасене сиплесси пирки калаҫрӗҫ. Паян Чӑваш Енре ун пек чирсемпе аптӑракан 68 ача пурӑнать. Саккунпа килӗшӳллӗн вӗсене сиплеме регион бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрмалла. Шел пулин те, хӑш-пӗр регионта ашшӗ-амӑшӗн ӑна суд урлӑ шыраса илмелле. Пирӗн республикӑра тухтӑрсен комиссийӗ ҫырса панӑ эмелсене туянма йышӑннӑ. Ҫавӑнпа укҫа-тенкӗ сахал мар тӑкакланать. Ҫак чирсен хушшинче сӑма, мышцӑсем ӗҫлеме чарӑнни чи анлӑ сарӑлнисенчен пӗри. Республикӑри 18 ачана ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Вӗсенчен 12-шӗн пӗрремӗш ушкӑн. Вӗсенчен вуннӑшӗ спинраза эмелпе сипленет. Пӗри ҫак эмеле Мускавра пурӑннӑ май унта илсе тӑрать, теприн ашшӗ-амӑшӗ хирӗҫленӗ. Ҫак эмелӗн пӗр флаконӗ пӗлтӗр 8 миллион тенке яхӑн тӑнӑ. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче регистраци тухнӑран халӗ 5 миллион ытларах. Ҫулталӑк сипленме 30-50 миллион тенкӗ кирлӗ. Ҫак укҫана бюджетран кашни ача валли уйӑрнӑ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчен СМАпа чирлекенсем валли тепӗр эмел регистрацилеҫҫӗ. Республика ӑна та туянма палӑртать. Хӑш-пӗр ачан сывлӑхне спинраза лайӑх енне витӗм кӳмен, вӗсене ҫӗнӗ препаратпа сиплесе пӑхасшӑн. Паян социаллӑ тетелсенче ҫак чиртен сипленме укҫа пухакансем сахал мар. Анчах шел те, ку чир сипленменнисен йышӗнчен. Нихӑш ҫӗршывра та хальлӗхе сывалнӑ тӗслӗхсем ҫук. Ачасен ашшӗ-амӑшӗ те пытармасть, ытларах чухне ҫакӑн пек сӗнӳпе вӗсем патне тӗрлӗ фондсем тухаҫҫӗ. Ытти эмелсен витӗмне уйрӑм тухтӑрсем мар, ятарлӑ комиссисемпе тӗпчев ушкӑнӗсем ҫирӗплетсен республика вӗсене те туянма хатӗр. Кӑҫал Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пуҫарӑвӗпе йывӑр чирлекен ачасене сиплеме Ырӑлӑх унки фонд пуҫарнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра вӑл самай пулӑшасса шанаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Георгий Кривошеин. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе Чӑваш Ене ҫӗнӗ хатӗрсем килсех тӑраҫҫӗ. Вӑрнарти тӗп сыватмӑш ҫак кунсенче васкавлӑ пулӑшу паракан виҫӗ машинӑпа пуянланчӗ. Чир ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене пӑхса тӑмасть. Ҫумӑр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман алхасать-и, шур халатлӑ ӗҫченсен вара пулӑшу пама яланах вӑхӑтра ҫитмелле. Ҫӗнӗ машинӑсем ҫак енӗпе ӗҫе чылай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Иртнӗ уйӑхра пирӗн больницӑна 3 ҫӗнӗ автомобиль килчӗ. Ҫав машинӑсемпе тухтӑрсем чирлӗ ҫын патне хӑвӑрт ҫитеҫҫӗ, вӑхӑтра васкавлӑ медицина пулӑшу параҫҫӗ. Ҫак автомобильсемпе те вӗсем хӑйсен пациентсем патне час-часах тухма пултараҫҫӗ. Вӗсене килте нумайрах пӑхаҫҫӗ. Машинӑсем йывӑрлӑха лекнӗ е аптӑраса ӳкнӗ ҫын патне ҫеҫ ҫула тухмаҫҫӗ. Вӗсем аслӑ ӑрури пациентсемпе мобильлӗ бригадӑсене сыватмӑша тухтӑр патне тӗрӗслеве илсе ҫитерме пулӑшаҫҫӗ. Чирлисем патне эмелсем те турттараҫҫӗ. Пенсине тухнӑ хыҫҫӑн темле сывлӑхлӑ ҫыннӑн та кӑлтӑксем ытларах тупӑнаҫҫӗ. Ҫавна пула эпӗ те фельдшерский пункта пулӑшу ыйтма кайнисем сахал мар пулнӑ. Унта пире ҫирӗплетсе панӑ Вероника Владимировна тав сӑмахӗсӗр ӑна унран иртсе кайма май ҫук. Вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫӗнӗ транспорт пӗлтерӗшӗ куҫ умне уйрӑмах лайӑх тухать. Пулӑшу паракан машинӑсем ҫак кӗске вӑхӑтра 70 ытла хутчен ҫула тухма пултарнӑ. Вӗсен ҫулӗ малашне те чӑрмавсӑр та такӑр пуласса шанаҫҫӗ пациентсемпе тухтӑрсем. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче васкавлӑ пулӑшу кӑна мар, ытти ӗҫ-пуҫ валли те транспорт кирлӗ. Халӗ республикӑри пур района та куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗсемпе тивӗҫтернӗ. 4 кустӑрма ҫинче сыватмӑш ӗҫ-хӗлӗпе паллашма эпир Ҫӗрпӳ тӑрӑхне ҫитсе килтӗмӗр. Алина Сусметовӑна сӑмах. Ҫынна турттараканни мар, сывлӑха тӗрӗслекен транспорт ку. Кустӑрмаллӑ медицина пункчӗ кулленхи консультацисем ирттерме те, васкавлӑ пулӑшу пама та пултарать. Ҫӗрпӳ районӗ тӑрӑх фельдшерпа акушер пункчӗ 2018-мӗш ҫул вӗҫӗнчех ҫӳреме пуҫланӑ. Ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫак куҫса ҫӳрекен комплекспа ялсене 400 ытла хут кайнӑ, 8 000 яхӑн ҫынна пӑхнӑ. Медицина работникӗсене ҫак куҫса ҫӳрекен фельдшерско-акушерский пункт пулни диспансеризаци ирттерме питӗ пулӑшать. Ялти ҫынсем ҫак комплекс пуррипе савӑнаҫҫӗ, вӗсемшӗн питӗ хӑтлӑ. Сывламалли органсене тӗрӗслемелли хатӗр, электрокардиограф, гинеколог пуканӗ, кушетка, мини-лаборатори тата ытти те. Автобусра темӗн те пур. Мобильлӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче шартлама сивӗре те ӑшӑ. Эпӗ икӗ ял тӑрӑхӗнчи ҫынсен сывлӑхне пӑхса тӑратӑп. Рынкӑ сали тата Ҫӗнӗ ял. Халӑх шучӗ 821 ҫын. Пӑхса тӑракан ялсем 6 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Ҫакӑ ялӑн шучӗ 68 ҫын. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ ачасем. Ялта ытларах ватӑрах ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗп больницӑна, поликлиникӑна вӗсене ҫӳреме йывӑр. Кашни ялтах шур халатлисем уйӑхне 2 хутчен пулаҫҫӗ. Хальхинче Ҫӗнӗ салара пурӑнакансем ку ырлӑха хӑйсем ҫинче туйрӗҫ. Сирӗн давленисем питӗ лайӑх, 120 те 80. Эсир лекарствӑсене ӗҫеттӗр-и? Лекарствӑсем. Ага, лекарствӑсене ӗҫсех тӑрӑр. Ятарлӑ автобуса кӗрсе тухнисем вӑл е ку чире вӑхӑтлӑ палӑртни тӗрӗс сипленме май панине калаҫҫӗ. Пирӗн яла килеҫҫӗ те анализсем илеҫҫӗ, кардиограмма снимать тӑваҫҫӗ. Анализсем илсессӗн, юнсене, ытти япаласене илсессӗн хӑйсемпе пӗрле илсе каҫҫӗ те кайран Ирина Витальевна Валентиновна хӑй илсе килсе парать хамӑр патах. Вара карточки ҫине хурать хучӗсене. И кайран мӗнле кирлӗ лекарствӑсем хӑех рецепт ҫырса парать. Ну, а лекарствӑсем кайман те хӑш-пӗр чун хӑй илсе килсе парать, тепӗр чунӗ кампа та пулсан аптекӑна парса паратпӑр та пире илсе килсе параҫ. Куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ сахал йышлӑ тата ФАП ҫук ялсене пурне те ҫитме тӑрӑшать. Тӑлӑхсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене мӗншӗн пурне те хваттерсемпе тивӗҫтереймен-ха? Ҫут ҫанталӑк ҫул ҫӳреве тухакансене чӑрмавсем ан кӳтӗр тесен мӗн тумалла? Ку тата ытти ҫивӗч ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх строительство министерстви бюджет укҫине 87,5% ҫеҫ ӗҫе кӗртме пултарнӑ. Тӗпрен илсен ҫакӑ нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑхсене хваттерсем тивӗҫлӗ чухлӗ уйӑрманнипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал хевтесӗррисем валли 91 хваттер туянма палӑртнӑ. Анчах та пӗлтӗрхи усӑ курман укҫана каялла тавӑрас пулсан пӗтӗмӗшле 140 хваттер кирлӗ пулать. Вӗсенчен 120-шне туянасси пирки строительсемпе килӗшӳ тунӑ ӗнтӗ. Республикӑн экономика министерствин. министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, пӗлтӗр вӑтам ӗҫ укҫи 31 000 тенкӗ ытларах пулнӑ. Ку кӑтартупа эпир Раҫҫейре 72-мӗш, Атӑлҫи округӗнче 13-мӗш. Канмалли кунсенче ҫула тухакан автомобилистсен уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма тиврӗ. Тимӗр утсемпе пӑкӑра ан ларччӑр тесе республикӑра 700-е яхӑн ҫул-йӗр техники ӗҫленӗ. Вӗсенчен 210-шӗ Шупашкарта юртан-пӑртан тасатнӑ. Ҫулсене тӑварпа, хӑйӑр хутӑшӗпе сапнӑ. Ҫапах та ҫул ҫинче пӑтӑрмахсем пулнах. Аманнӑ, суранланнӑ, ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ аварисен шучӗ 5. Улатӑр, Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар, Патӑрьел районӗсенче пулса иртнӗ ку тӗслӗхсем. Юр нумай ҫунипе шкул ачисене турттаракансен тимлӗ пулмалла. Шӑпах ҫав ҫулсене чи малтан тасатмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсемпе тӗл пулчӗ. Пухӑннисем пӗлтӗр пӗрле пурнӑҫланӑ ӗҫсене сӳтсе яврӗҫ. Олег Николаев халӑх элчисене вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Тӗлпулура монохуласене аталантарас ыйтусене те тишкерчӗҫ, вӗсен инфратытӑмне ҫӗнетесси пирки канашларӗҫ. Иртнӗ ҫул хӑйне евӗр пулчӗ. Палӑртса хунӑ ӗҫсене тӑтӑшах тӳрлетӳсем тума хистерӗ. Ӑнсӑртран сиксе тухакан ыйтусене туххӑмрах хурав пама тиврӗ. Олег Николаев чӑрмавсем пулсан та вӗсене парӑнтарма пултарнине, палӑртнине туллин пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшнине каларӗ. Раҫҫей хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа тухӑҫлӑ тата тӗллевлӗ усӑ курнӑ. Ҫийӗнчех татса парайман ыйтусем шутне троллейбус туянассине кӗртме пулать. Транспорт илме пӗлтӗрех килӗшӳ тунӑ, ӑна кӑҫал ҫуркунне кӳрсе килмелле. Каяшсене тасатакан хатӗрсем вырнаҫтарассипе чӑрмав сиксе тухнӑ. Калӑпӑшлӑ та йывӑр ӗҫсем пулнипе ӑна вӗҫлесси кӑҫала куҫнӑ. Пӗтӗмпе вара пӗлтӗр Раҫҫей хыснинчи нухрата 95% ытла ӗҫе кӗртнӗ. Чӑваш Енре муниципаллӑ тӑрӑхсемпе старостӑсен институтне влаҫӑн пӗрлӗхлӗ тытӑмне пӗрлештересшӗн. Халӗ ку енпе ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем республика умӗнче тӑракан ыйтусене пӗрле татса пама, ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ку эрнере Патшалӑх Канашӗн ертӳлӗхӗпе тата парти фракцийӗсен хастарӗсемпе те курнӑҫрӗ. Тӗп калаҫу иртнӗ ҫулхи ӗҫсен пӗтӗмлетӗвӗ тата кӑҫалхи тӗллевсем тавра пулчӗ. Ӗҫ тӑвакан тата саккунсем йышӑнакан тытӑмсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесен кӑна республика сулмаклӑ утӑмсем тума пултарӗ. Депутатсемпе министрсем уйӑхра пӗр хутчен сессисенче кӑна мар, ӗҫлӗ ларусенче час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫне усӑ кӳрекен саккунсене те пӗрле ҫырмалла. Халӗ ҫапла пулса пырать те. Пӗлтӗр йышӑннӑ 114 саккунран ҫуррине ытла 68-шне республика Пуҫлӑхӗ хушнипе правительство шайӗнче хатӗрленӗ. Саккунсен пахалӑхне палӑртакан тепӗр кӑтарту – вӗсем тӗлӗшпе тӗрӗслекен тытӑмсем, калӑпӑр, прокуратура, шалти ӗҫсен министерстви, юстици управленийӗ нимӗнле кӑлтӑк та тупса палӑртманни. Иртнӗ ҫулхи кӑткӑс лару-тӑру патшалӑх канашӗн ӗҫне те ҫӗнӗлӗхсем кӗртме хистенӗ. Палӑртнине пурпӗрех вӑхӑтлӑ тума пултарнӑ халӑх элчисем. Ҫынсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ саккунсен шутне вӑрҫӑ ачисене тимлӗх уйӑрнине, республикӑри ача амӑшӗсене паракан укҫа виҫине ӳстернине тата, паллах, пандеми вӑхӑтӗнче усламҫӑсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх панине кӗртмелле. Вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан саккунра ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем пулӗҫ. Олег Николаев ҫак ушкӑна кӗрекен хисеплӗ ҫынсене коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳленӗ чухне хушма ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва татса пама сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ депутатсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫынсемшӗн уҫӑмлӑ пулмаллине палӑртрӗ. Ку енӗпе тӗрлӗ ыйтупа тӑтӑшах ирттерекен халӑх итлевӗсем усӑллӑ пулӗҫ. Кунта район-хула ертӳлӗхӗн тытӑмне ҫӗнетесси те кӗртет. Калӑпӑр, халӗ муниципалитет тата администраци пуҫлӑхӗсем пӗр ҫын пулмалла текен шухӑш анлӑ сарӑлнӑ. Ӑна общество палатинче те сӳтсе яврӗҫ. Ял ҫыннисем вӑхӑта Мускавринчен пӗр сехет малараха куҫарма сӗнеҫҫӗ. Промышленноҫра тӑрӑшакансем вара хирӗҫ. Ҫак ыйтӑвӑн уссипе сиенне те депутатсен ытти тытӑмсемпе пӗрле сӳтсе явмалла. Патшалӑх шайӗнче йышӑну тӑвиччен вара ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлмелле тата шута илмелле. Патшалӑх Канашӗн пӗлтӗрхи ӗҫӗ курӑмлӑ. 2021 ҫулта та республика парламенчӗн тухӑҫлӑ пулмалла. Ҫитменнине тата кӑҫал депутатсене суйламалли тапхӑрта. Эппин, халӑх шаннине тӳрре кӑларас тесен вӗсенчен кашнинех ҫанӑ тавӑрса вӑй хумалла. Раҫҫей Федерацийӗн гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министрӗн ҫумӗ Николай Гречушкин ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Республикинче пулчӗ. Олег Николаевпа ирттернӗ тӗлпулӑва синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерствӑн Чӑваш Республикин тӗп управленийӗн ертӳҫи Валерий Зеленин та хутшӑнчӗ. Вӑл хӑй тивӗҫӗсене нумай пулмасть ҫеҫ пурнӑҫлама пуҫланӑ. Николай Гречушкин унӑн ӗҫне ырӑ енчен ҫеҫ палӑртрӗ. Ӗҫе яваплӑ та ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланине каларӗ. Валерий Зеленин паянхи кун хӑйне кӑтартма та ӗлкӗрчӗ, палӑртрӗ хӑй сӑмахӗнче республика Пуҫлӑхӗ. Шартлама сивӗсенче ҫил-тӑман вӗҫтернӗ тапхӑрта пӑтӑрмахсене сирсе ярассипе хӑвӑрт йышӑну тума, лару-тӑрӑва пӗлсе тӑрса ӗҫе тӗрӗс йӗркелеме пултарнине каларӗ Олег Николаев. Гидрометеоцентр пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑрта юр хулӑнӑшӗ республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пысӑкрах, ҫур метрпа танлашать. Кун пекки юлашки 9 ҫул каялла пулнӑ. Шӑпах ун чухне 2012-мӗш ҫулта Улатӑрӑн пӗр пайне шыв илнӗ. Кӑҫал ейӳ еплерех пулассине никам та калама пултараймасть-ха хальлӗхе, анчах та япӑххине хатӗр пулмалла, ҫавӑнпа та хӳтӗлев дамби тӑвассине сӳтсе яврӗҫ унта. Ҫулҫӳревре Татьяна Раевская корреспондент та пулчӗ. 2012-мӗш ҫулта ейӳ тапхӑрӗнче Улатӑрта чрезвычайлӑ лару-тӑру йышӑннӑ. Ун чухне 220 ҫурта шыва илнӗ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 3 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Улатӑрӑн айлӑмра вырнаҫнӑ пайне шыв илес хӑрушлӑх ҫулсеренех тухса тӑрать. Тӗп сӑлтав Улатӑрпа Сӑр юханшывӗсен таврашӗнче юр хӑвӑрт ирӗлни. Пенза тӑрӑхӗнчи Сӑр гидроузелӗ урлӑ тухакан шыв та Улатӑр ҫывӑхӗнче пуҫтарӑнать. Хулана ҫурхи шывран сыхлас тесен хӳтӗлев дамби кирлӗ. Проектпа килӗшӳллӗн унӑн тӑршшӗ 7820 метр таран пулмалла. Вӑл 700 ытла пурӑнмалли ҫурта ейӳ вӑхӑтӗнче хӳтӗлеме май парӗ. Анчах та хатӗрленӗ проектра ҫитменлӗхсем пур. Калӑпӑр, кунта биологи тасату сооруженийӗсем вырнаҫнӑ. Вӗсене шыв илес пулсан экологи инкекӗ пулма пултарать. Пӗтӗм республикипе ҫуркунне шыв хӑпарнӑ вӑхӑтра шыв айне кайма пултаракан вырӑнсенчен ҫурри ытла ҫак Улатӑр хулинче вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне кунта калас пулать, енчен те шыв нумай хӑпарсассӑн 2 миллиард таранччен тӑкак пулма пултарать. Унсӑр пуҫне тата паллӑраххи, ҫак вырӑнта биологипе очистный сооружени вырнаҫнӑ. Паллах, енчен те унта шыв кӗрсе кайсассӑн, ку пирӗн Чӑваш Республикине кӑна мар, тата ытти территорисене те пысӑк тӑкак, экологине пысӑк тӑкак кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак дамбӑна, паллах, хӑвӑртрах тумалла. Пӗтӗм тунӑ ӗҫе тӗпченӗ хыҫҫӑн паянхи канашлу вӑхӑтӗнче ыйтусене сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн куратпӑр ӗнтӗ, эпир ҫак ӗҫе килес ҫул 2022 ҫулта пуҫлама пултарӑпӑр. Ҫитес ҫулччен вара проекта пӑхса тухса улшӑнусем кӗртмелле. Улатӑрта пурӑнакансен сӗнӗвне те шута илмелле, халӑх итлевӗсем ирттермелле. Ячӗшӗн кӑна проект пулмалла мар, ҫитес вӑхӑтра ҫине тӑрса ку ыйтупа пурин те ӗҫлемеллине палӑртрӗ Олег Николаев. Экологи ыйтӑвӗсем яланах тимлӗхре. Ҫут ҫанталӑка упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ проекта халӗ Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме пулать. Экологи шанчӑклӑ партнер конкурс виҫҫӗмӗш ҫул иртет. Унта тӗрлӗ предприятисем, усламҫӑсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ асӑннӑ конкурса 300-е яхӑн проект тӑратнӑ. Йӗркелӳҫӗсем кӑҫал та хутшӑнакансем йышлӑ пуласса шанаҫҫӗ. Палӑртать Чӑваш Республикин экологи тата ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн министрӗ Александр Воробьев. Ҫӗнтерӳҫӗсене 27 номинаципе палӑртӗҫ. Нумай предприятисем ҫут ҫанталӑка упраса хӑварас тесе нумай укҫа-тенкӗ те уйӑраҫ, хӑй вӑйӗсене те очистной сооруженисем строить тӑваҫ, лаборатори тата ытти те. Конкурса ял тӑрӑхӗсенче хуҫалӑх тытса тӑракан усламҫӑсем те хӑйсен проекчӗсене сӗнме пултараҫҫӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫимӗҫ туса илекенсене хавхалантарӗҫ. Пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн федеральнӑй законпа паянхи куна ял хуҫалӑх предприятийӗсем таса, экологипе таса продукци кӑларма пултараҫ, но ӑна кӑларма вӗсен сертификат илмелле. Ҫавӑн пек предприятисем пирӗн пур, но хатӗр. Но анчах та паянхи куна пока сертификатне илсех ҫитермен, но эп шутлап, илсен ҫак конкурспа участвовать тума пултараҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем ҫурла уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Республикин экологи тата ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн министрӗ конкурсантсене хут ӗҫӗсемпе министерство специалисчӗсем пулӑшма хатӗррине палӑртрӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Республикинче 1654 хутчен хӗрлӗ автан алхаснӑ. Пушарсенче 76 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 77 суранланнӑ. Вут-ҫулӑм 113 миллион ытла тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Ҫак хурлӑхлӑ хыпарсене синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекенсен иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май пӗлтерчӗҫ. Хӗрлӗ автан ытларах ҫуртсемпе тимӗр утсенче ташланӑ. Ҫулӑмпа тимсӗр пулни, ҫутӑ хатӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курманни, автомашинӑсем юсавсӑр пулни, ятарласа чӗртсе яни – ҫаксем пушарӑн тӗп сӑлтавӗсем. Вут-ҫулӑм иртнӗ ҫулта 114 пӳрте тӗппипе ҫунтарса янӑ, 213 хваттере сиен кӳнӗ. 2020 ҫулта республикӑри 10 000 ҫын тӗлне вӑтамран 20 пушар тухнӑ, пӗр ҫын вилнӗ. Вунӑ муниципалитетра вара ку кӑтартусем тата та пысӑкрах. Пушарсенче ытларах чухне пенсионерсемпе вӑхӑтлӑх ӗҫсӗр юлнисен пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Иртнӗ ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнисем 36-ӑн, ӗҫсӗр юлнисем 22-н вилнӗ. Вӗсенчен 55 арҫын тата 21 хӗрарӑм. Раҫҫейри гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру министерстви Чӑваш Енри уйрӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республика картти ҫинче ҫулсеренех 200 ҫурта яхӑн ҫунса кӗлленет. Пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерме укҫа та сахал уйӑрнине палӑртать управлени ертӳҫи Валерий Зеленин. Нухрат ҫитменни ҫине тиеме кӑна кирлӗ мар, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ял тӑрӑхӗсен депутачӗсем полици ӗҫченӗсен ҫынсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемелле, терӗ вӑл. Хӗллехи тапхӑрта ӑшӑтмалли хатӗрсемпе усӑ курнӑран кӑвак ҫулӑмӑн сиенӗпе те шар курнӑ тӗслӗхсен йышӗ ӳсет. Юлашки икӗ эрнере ҫеҫ Шупашкарта газ сӗрӗмӗ тухнине пула 5 инкек пулнӑ, 12 ҫын аптранӑ, ҫак шутра 6 ача. Кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑ чухне асӑрхануллӑ пулмаллине газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Пӗчӗк хваттерте те пысӑк инкек тухма пултарать. Ҫавӑнпа та кӑвак ҫулӑмпа асӑрхануллӑ пулмалла. Калӑпӑр, ҫак хваттерте газ плитисӗр пуҫне шыв ӑшӑтмалли хатӗр те пур. Вӗсемпе усӑ курнӑ чухне чылай ҫын пурте пӗлекен ҫӑмӑл йӗркесенченех пӑрӑнать. Сӑмахран, кантӑка уҫмасть. Ҫапла вара газ ҫунма сывлӑш ҫитмест. Хваттерте тӗтӗм-сӗрӗм капланма пултарать. Ку вара сывлӑхшӑн кӑна мар, пурнӑҫшӑн та пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Уҫӑ камерӑллӑ кӑмакасене пула та чылай инкек тухать. Ҫавӑнпа котелсемпе тата газ колонкисемпе усӑ курнӑ чухне специалистсем тӗтӗм тухакан мӑрьене тӑтӑшах сӑнаса тӑма сӗнеҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра сывлӑш ҫӳремелли пӑрӑхӑн ҫӳлти пайӗ пӑрланса ларма пултарнине те асра тытмалла. Хамӑра тата ҫемьене кӑвак ҫулӑм инкекӗнчен сыхлас тесен ҫулталӑкра пӗр хутчен те пулин газ приборӗсем юсавлӑ пулнине тӗрӗслеттермелле. Раштав уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тавралӑха ырӑ мар шӑршӑ сарӑлнине пӗлтернӗччӗ. Роспотребнадзор кунта пурӑнакансен пӑшӑрханӑвне шута илсе ҫак ыйтупа сывлӑш экспертизи тунӑ. Тавралӑхра хлор тата гидрохлорид хутӑш шайӗ пысӑк пулнине палӑртнӑ. Халӗ те сывлӑш таса маррине калаҫҫӗ хула ҫыннисем. Ҫивӗч ыйтӑва правительство шайӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗрӗслев малалла пырать. Роспотребнадзор тата ҫӗршыври медицинӑпа биологи агентстви те хутшӑнчӗ ҫак ӗҫе. Сывлӑша ҫавӑн пекех хлор хутӑшӗпе усӑ куракан предприятисен таврашӗнчи лару-тӑрӑва та тишкернӗ. Кун йышши хлор хутӑшӗпе ӗҫре усӑ куракан пӗрлешӳсем пӗтӗмпе Ҫӗнӗ Шупашкарта вуннӑ. Сывлӑша сиенленӗ хутӑш сарнӑ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, палӑртрӗҫ ларура. Халӗ ыйтӑва Ҫӗнӗ Шупашкар хулин прокуратури тӗпчет. Ӗлӗкрех качака чухӑнсен ӗни тенӗ халӑхра. Паянхи пурнӑҫ чӑнлӑхӗ вара урӑхларах. Ялсенче чылайӑшӗ ӗне усрама пӑрахса качакасем тытать. Чи хастаррисем качака фермисем те йӗркелеҫҫӗ. Шӑпах ҫак йыша кӗрет те Муркаш районӗнчи Тяпакасси ялӗнчи Сергей Журавлев. 2016 ҫулта вӑл ҫемье фермисене паракан гранта тивӗҫнӗ. Унӑн паянхи ӗҫне-хӗлне Алексей Зотиков корреспондент курса килчӗ. Фермер хуҫалӑхне аталантарма Сергей Журавлев 2016 ҫулта патшалӑх пулӑшӑвӗ илнӗ. Грантпа усӑ курса тата хӑйӗн тӳпине хывса ҫемье вити туса лартнӑ, тимӗр ут туяннӑ. Витере фермер ӑратлӑ качакасем тытать. Вӗсен йышне ӳстерме тӗллевленӗ. Хальлӗхе мӑйракаллӑ вӗтӗ выльӑх хисепӗ 130 пуҫ пулсан ӑна 300-алла ҫитересшӗн. Сӑвакан качакасен шучӗ паян 55. Вӗсене 200 пуҫ таран ӳстересшӗн. Тӗллеве пурнӑҫлама нимӗн те чӑрмантармалла мар. Хуҫалӑхра 120 гектар ҫӗр. Унта нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫитӗнет. Ҫула пулсассӑн мӗнпеле тракторпала ӗҫлетӗп, тракторист шучӗ. Утӑ ҫулатпӑр, пуҫтаратпӑр, типӗтетпӗр. Хӗлле пулсассӑн юр, ҫавашкал ӗҫсем. И тӑрантармалла, ҫитермелле. Ҫавашкал ӗҫсемпеле ӗҫлетпӗр. Журавлев фермер хуҫалӑхӗнче 3 ҫын ӗҫлет. Вӗсем пурте Тяпакасси ялӗнчен. Ӗҫ вырӑнӗ юнашар пурри савӑнтарать пӗлтереҫҫӗ вӗсем. 50 качакаран пуҫарса янӑ хуҫалӑх малалла ҫирӗппӗн утать. Талӑкне кунта 100 литра яхӑн сӗт сӑваҫҫӗ. Качака сӗчӗ артрит, шӑмӑ сыпписен чирӗ, ӳт-тир чирӗсем аптратсан усӑллӑ-мӗн. Сергей Владимирович качакасемпе ӗҫлеме ансат пулнине калать. Кашни качакине ятран чӗнет фермер. Вӗсем питӗ ӑслӑ, анчах тем килӗшмесен хӑйсен кӑра ҫиллине кӑтартма та пултараҫҫӗ. Ҫӗкленӗ витере ӗҫлемелли сахал мар. Тырӑпа пахча ҫимӗҫ усравӗ тумалла, сумалли пӳлӗме хута ямалла. Хуҫалӑха малалла та анлӑлатса пымалла, тет качака ӗрчетекен. Ҫак тӗллевпе Сергей Журавлев ялти картиш кооперативпа ӗҫлет. Йышпа ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшӑвӗ те чылай нумайрах лекет. Вӑл пулӑшать пӗчӗккисене, кайран пӗчӗккисене калать, фермерсене калать. Эсир пӗрле пухӑнса тет, сирӗн кооператив тумалла. Мӗншӗн тесен эсир тет продукци тума вӗренсе ҫитрӗр, анчах ҫав продукцине сутмашкӑн сире халь кооператив тумалла. Ҫавӑн пирки ҫав кооперативсене вӑл пысӑк укҫа уйӑрса пама хатӗр. Ҫав чтобы кооперативсем пӗрле пухӑнса вӗсем или сӗт цехӗ тумалла, е аш-какай цехӗ тумалла, е купӑста тирпейлемелли цех тумалла, или хулара илмелле магазин, или логистический центр тумалла. Ҫавсемпе пулӑшать вӑл. Ку пулӑшӑва пӗчӗк е вӑтам усламҫӑсен реестрне кӗрекен кашни предприяти илме пултарать. «Агроинновацисем» предприяти грант илме хутшӑнакансене кирлӗ хутсем хатӗрлеме пулӑшать. Ку кӑна та мар. Кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен кашни кӗҫнерникун 10 сехетре патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе мӗнле усӑ курмаллине ятарлӑ семинарта вӗрентӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. 2021 ҫул пуҫламӑшӗнче пенси тытӑмӗнче чылай ҫӗнӗлӗхсем пулчӗҫ. Страховани пенси пайӗ ӳснӗ, ӗҫлекенсем те малашне индексаци пулӗ. Ку тата ытти социаллӑ тӗллевсем ҫинчен пире Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи управленийӗн ертӳҫи Роза Кондратьева каласа пачӗ. Страховани пенсисене ӗҫлемен пенсионерсене 6,3% ӳстерсе патӑмӑр. Кӑҫалхи ҫулта пенсин пӗр коэффициенчӗ 98 тенкӗ те 86 пус. Ҫирӗплетнӗ пайӗ фиксированный выплаты вырӑсла каласан 6044 тенкӗ те 19 пус. Пӗтӗмӗшле ӗнтӗ 6,3 10-мӗш процентпа танлашать. Пурӗ 274 700 ҫыннӑн пенсийӗ ӳснӗ. Ака уйӑхӗнчен социаллӑ пенсисем ӳсмелле. Унсӑр пуҫне кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫлекен пенсионерсене коэффициента кура хушса параҫҫӗ. Кӑҫал пенсионерсен пурӑнмалли виҫине ӳстерме йышӑннӑ. Халӗ вӑл 8466 тенкӗпе танлашать. Унран пӗчӗкрех пенси тата патшалӑх пулӑшӑвӗ илсе тӑракансене социаллӑ дотаци параҫҫӗ. 25 600 ҫын ҫак тӗреве тивӗҫӗ. Халӗ ҫынсем килтен тухмасӑрах чылай пулӑшӑва электронлӑ майпа илме пултараҫҫӗ. Кӗҫех социаллӑ казначейство тытӑм хута каймалла. Информаци тытӑмӗ ЕГР ЗАГС тетпӗр. Ҫавӑн кӑтартӑвӗ тӑрӑх пенси фончӗ амӑш капиталӗн сертификатне пама пултарать, ун размерне пӗлме пултарать. Тата унсӑр пуҫне амӑш капиталӗпе усӑ курнӑ чухне те заявлени пенси фондне кайса заявлени ҫырмасӑрах ипотека кредитне пӗрремӗш взносне тӳлеме май туса панӑ. Ун пек чухне амӑшӗ ашшӗсен банк учрежденинче заявлени тӑрӑх пенси фончӗ ҫак укҫана банка куҫарса парать. Республикӑри пенси фончӗн уйрӑмӗ иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче пенси ыйтӑвне ҫутатас енӗпе конкурс ирттернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те пур. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Павел Ритков. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта информаци тытӑмӗ пушшех те хӑвӑрт ҫирӗпленсе пырать. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Кристина Майнина Шупашкарти Кванториум тата IT-кластер пӗрлешӗвӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче ҫак тытӑмри пӗлтерӗшлӗ самантсене тимлӗх уйӑрчӗ. Шупашкарти Кванториумра чылай ача пултарулӑхне аталантарать. Хими, физика, информатика ӑслӑлӑхӗсене кунта тӗплӗн тишкерме май пур. Ҫакӑ пулас ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ пама, паха та тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлеме пулӑшать. Кристина Майнина Кванториум ӗҫне пысӑка хурса хакларӗ. Кунти лару-тӑрупа кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура ҫавӑн пекех IT-кластер пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисемпе ҫак тытӑмра паха специалистсем хатӗрлес ыйтӑва хускатрӗҫ. Шел пулин те, паянхи кун тарӑн пӗлӳллӗ, хӑйсен ӗҫне тӗпрен пӗлекен специалистсем урӑх регионпа хуласене те каяҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев – вӗсене аталанма, ӗҫлеме хамӑр тӑрӑхрах майсем туса парасси, палӑртрӗҫ тӗлпулура. Сывӑ апатлану ачасемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫавна кура шкул апатланӑвӗ проект пуҫарнӑ та. Унта шкул ачисене пӗр-пӗр апат рецепчӗпе паллаштараҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулу Шупашкарти 65-мӗш вӗренӳ ҫуртӗнче иртрӗ. Ӑсталӑх класне вӗренекенсемпе танах Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева хутшӑнчӗ. Максим Архипов кадет шкулӗнче ӑс пухнипе танах хоккейла ӑста вылять. Раҫҫейре мала тухассишӗн ирттернӗ ӑмӑртура ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ хастар. Тӗрӗс апатлану ҫирӗп сывлӑх никӗсӗ пулнине аван пӗлет ҫамрӑк спортсмен. Ыттисене те ҫакна тума хистет. Тутлӑ тӑпӑрчӑ хӑпартӑвӗн вӑрттӑнлӑхӗ вара тӗшшисӗр типӗтнӗ абрикоспа ванилин ҫӑнӑхӗнче пулнине палӑртать. 9-мӗш класра вӗренекен Лина Изоркина илемлӗ пике ҫеҫ мар, самбо енӗпе иртекен ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи те. Эрнесерен 5 хутчен, икшер сехет пыракан тренировкӑсене ҫӳрекенскер ирхи апатсӑр пӗр куна та пуҫламастӑп тет. Ытларах белок пуян апат, вӗсен шӳрпе ҫӑмарта, тӑпӑрчӑ, чӑх какайӗ кӗрет. Ирхине пӑтӑ ҫиетӗп, ҫӑмарта хӑпартни юрататӑп. Илемлӗ гимнастика енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ Екатерина Михайлова та усӑллӑ апатланӑва кӑмӑллать. Сӗлӗ икерчи пӗҫерме питӗ ансат-мӗн. Бананпа ҫӗр мӑйӑрӗн пастине унта хушсан вара ҫав тери тутлӑ та илемлӗ апат пулса тухать. Ку рецепт Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн председательне Наталья Николаевӑна уйрӑмах килӗшрӗ. Ҫывӑх ҫыннисене те ку апатпа савӑнтарма шантарчӗ. Кунашкал ӑсталӑх класӗсем вара ачасемшӗн ҫеҫ мар, аслисемшӗн те кӑсӑклӑ пулнине палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шиверова, Павел Ритков. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Кӑҫал вӗсене тума пуҫланӑранпа шӑпах 80 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи культурӑпа туризм ҫурчӗн ӗҫченӗсем чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсем документлӑ фильм ӳкернӗ. «Мухтав ахрӑмӗ» фестивальти кино номинацире вӑл ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Алевтина Васильева «Чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсем» фильмра анне сӑнарне калӑплать. «Выляма ансат пулмарӗ, сӑнара чун витӗр кӑлартӑм», тет вӑл. Тӗп сӑнарӑн упӑшкипе ывӑлӗсем вӑрҫӑра тискер тӑшманпа ҫапӑҫнӑ вӑхӑтра хӗрӗсем окоп чавма каяҫҫӗ. Хамӑн тӑван ачана ӑсатса каялла кӗтсе илмесен те пултарнине эпӗ питӗ лайӑх ӑнланса выляма шутларӑм. Ҫавӑнпа та чӑнахах та мӗнле чӑтнӑ пуль ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисене ҫамрӑк 15, 16, 17 ҫулхи хӗрӗсене, ывӑлӗсене ҫак йывӑр ӗҫе ӑсатма. Картинӑра Хусан чиккине чавнӑ вӑхӑта чӗртсе тӑратнӑ. Фильм сценарине районти библиотека ӗҫченӗсем ҫырма пулӑшнӑ. Вӗсем вуламалла, пӗлмелле, асра тытмалла электронлӑ кӑларӑм хатӗрленӗ пулнӑ. Унта чикӗ ҫӗклеме хутшӑннӑ ентешсен аса илӗвӗсене кӗртнӗ. Шӑпах вӗсем сӑнарсен прототипӗсем пулса тӑнӑ та. Ку фильм ман пӗрремӗш опыт пулчӗ. Ӳкерме ҫӑмӑл пулмарӗ. Ҫак фильмпа эпир Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хусан чиккине чавакансен паттӑрлӑхне ӗмӗр асра хӑварас терӗмӗр. Фильмпа тата электронлӑ кӑларӑмпа вӗренӳ тытӑмӗнче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ятарлӑ акци ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫак кун 1942-мӗш ҫулта Чӑваш Енрен Мускава Хусан чиккине чавса пӗтернӗ тесе ҫыру ҫитнӗ. Позовите врача скорей! Что случилось-то? Ҫак пулӑма шута хурса пирӗн районта шкулсенче, ача сачӗсенче, культура ҫурчӗсенче, клубсенче тата библиотекӑсенче паттӑрлӑх урокӗ иртӗ. «Строителям безмолвных рубежей» ятлӑ. Шӑпах ҫак кинона ачасене кӑтартасшӑн ӗнтӗ эпир. Ҫак самант кӑнтӑрла иртсе пӗр сехет ҫурӑра пуҫланать. Фильм ӳкерекенсем республика шайӗнче те палӑрнӑ. Республикӑри театрпа драма ушкӑнӗсен хушшинче ирттерекен «Мухтав ахрӑмӗ» фестивальте «Чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсем» фильм кино тата чи лайӑх видеооператор номинацисен ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкра ӗҫ паттӑрӗсене ятарлӑ медальсемпе те чыслӗҫ. Асӑну палли еплерех пуласси паллӑ ӗнтӗ, ӑна ҫӗршыв шайӗнчи конкурс ирттерсех суйларӗҫ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне пурӗ 11 ӗҫ тӑратнӑ. Асӑну медалӗн эскизне тӳресем геральдика йӗркисене пӑхӑнса эстетика сӑн-сӑпатне уҫса панине тӗпе хурса хакланӑ. Комисси пайташӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кашни ӗҫ хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Асӑну медалӗн эскизӗн ҫӗнтерӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн халӑх художникӗ Геннадий Иванович Провоторов тесе йышӑннӑ. Хисеп паллин суйласа илнӗ эскизне Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн ҫумӗнчи геральдикӑпа канашне экспертизине ирттерме ярса панӑ. Геннадий Иванович 1941 ҫулта Курскра ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Мускавра пурӑнать. Вӑл ӳнерҫӗ, скульптор, педагог, медальер, поэт та. Чӑваш Енре иртекен конкурс пирки вӑл юлташӗсенчен пӗлтӗм, тет. Куславкка районӗнче кӑҫал чӗмсӗр чикӗ тӑвакансене халалланӑ астӑвӑм комплексӗ ҫӗкленмелле. Хальлӗхе мемориал мӗнлерех пуласси паллӑ мар-ха. Паян художниксемпе архитекторсенчен сӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ Раҫҫей шайӗнчех иртет. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккин чи пысӑк пайӗ Чӑваш Ен урлӑ выртнӑ. Хӳтӗлев чикки Куславкка, Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Улатӑр тӑрӑхӗсемпе иртнӗ. Вӑл Ульяновск облаҫне ҫитичченех тӑсӑлнӑ. Архитекторсемпе скульпторсен умӗнче калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ тӗллевсем. Асӑну комплексӗ тылри халӑх паттӑрлӑхне сӑнламалла. Конкурса хутшӑнас текенсенчен нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен проектсем кӗтеҫҫӗ. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн Кӑшарни пысӑк уяв. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче чиркӳсенче кӗлӗ иртет. Шартлама сивӗрен хӑраманнисем вара шывра тасалма васкаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри Кӑшарнире ҫеҫ мар, ҫулталӑкӑн ытти кунӗнче те шыва кӗме кӑмӑллать. Ҫакӑн пек хастарсемпе Юлия Адюкова корреспондент тӗл пулчӗ. Шыва кӗмесӗр чун чӑтмасть. Ҫак хӑйне евӗрлӗ спорт тӗсӗ пурнӑҫ тытӑмӗн пӗр пайӗ пулса тӑчӗ, теҫҫӗ сивӗрен хӑраман, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пыракансем. Туслӑ йышра арҫынсем те, хӗрарӑмсем те пур. Вӗсене пурне те Шупашкарти Аква-Айспорт федерацийӗ пӗрлештернӗ. Хастарсем ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те шыва кӗреҫҫӗ. Ҫулла Атӑл тӑрӑх ӑмӑртмалла ишеҫҫӗ, хӗлле вакра чун канлӗхне шыраҫҫӗ. Сивӗ тапхӑрта шыва кӗме хӑнӑхни организма ҫирӗплетет, чирсенчен асӑрханма тата юн тымарӗсене вӑйлатма пулӑшать, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Эпӗ моржеваться тӑватӑп 10 ҫул хушши. Мана питӗ килӗшет. Эрнере 3-4 хут килетӗп. Манӑн кӗлетке ҫак сивӗ шыва ыйтать тесе каласан тӗрӗсрех пулать пуль. Ҫавӑнпа та чирлеме те сахалрах чирлетӗн. Пӑрлӑ шыва чӑмса тухни сывлӑхшӑн усӑллӑ тата хӑрушсӑр пултӑр тесен ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмаллине те манмалла мар. Пуҫласа шыва кӗме шут тытнисен уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Хӑнӑхма темиҫе кун маларах килте сивӗ шывпа ҫӑвӑнни аван. Температурӑна майӗпен чакарса пымалла, сӗнӳ параҫҫӗ Аква-Айспорт федерацийӗн хастарӗсем. Ҫанталӑк сивӗ тӑнине пӑхмасӑр Кӑшарни уявӗнче шыва кӗрсе тасалас текенсем йышлӑ пулчӗҫ. Йӑлана пӑхӑннипе танах хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки те манмалла мар, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кӑшарни каҫӗ синкерлӗ пулӑмсемсӗр иртнӗ. Шыва кӗрсе шар курса тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтакансем пулман. Шупашкарти кӳлемӗшри вакӑсенче шыва кӗрес текенсем йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Республикӑра Кӑшарни уявне паллӑ тума вакӑсем патне 8000 ытла ҫын пынӑ. Кӑшарни уявӗн каҫӗнче нимле инкек-синкек те пулмарӗ. Ҫынсем пурте ӑшӑ кӑмӑлпа ҫак сивӗ ҫанталӑкра вакӑ хӗрне килчӗҫ, шыва кӗрсе тухрӗҫ. Хатӗрленӗ палаткӑсенче тумтир улӑштарса ӑшӑнса илчӗҫ. Шупашкар хулине илсессӗн Атӑл юханшывӗ ҫинче 4 купель хатӗрлесеччӗ. Ҫак купеле кӑшарни каҫне Шупашкар хулинче 4000 ытла ҫын килчӗҫ уяв паллӑ тумашкӑн. Вӗсем хушшинче вара 800 ҫын патне шыва кӗрсе тухрӗҫ. Нимле инкек те пулмарӗ, хӑрушсӑрлӑ иртрӗ. Ҫынсем пурте ырӑ кӑмӑлпа вака кӗрсе тухнӑ хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетнӗ майӑн килелле каҫхинелле майӗпен утрӗҫ. Кӑшарние епле ирттернине ӳкерсе илсе ҫӗршер ҫын социаллӑ тетелсене кӑларса лартнӑ. Тутарстанри Пӑва районӗнчи Рункӑра ҫак йӑлана тытса пыраҫҫӗ, ҫулсеренех вак касаҫҫӗ. Ял хӗррипе иртекен Хырла шывӗ Сӗвене юхса кӗрет. Ял хастарӗсем ҫулсеренех пухӑнса бензопӑчкӑсемпе тата ытти ал хатӗрӗпе усӑ курса эрешлесе пӑр касаҫҫӗ. Хӗрес илемлетеҫҫӗ. Кӑшарни кунӗнче шыв чир-чӗре сиплет, вӑй-хӑват хушать. Ҫапах та кӑҫал кӑшӑллӑ вируса пула ҫынсене шыва кӗме сӗнмен. Ҫапах та хастар рункӑсем пуҫ усмаҫҫӗ. Эпир чӑвашсем! Эпир рункӑсем! Пурнӑҫа хамӑр тӑватпӑр! Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Улатӑрта таврапӗлӳ музейне юсаса пӗтерсе ҫӗнӗрен уҫнӑ. Ку ӗҫе тума 40 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Олег Николаев вырӑс провинцийӗн музейӗпе паллашнӑ май ку ҫурт тултан та, шалтан та ҫав тери килӗшӳллӗ пулса тухнине асӑнчӗ. Музей ӗҫченӗсем халӗ экспонатсемпе пӳлӗмсене пуянлатас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе укҫа-тенкӗ енчен тӗрев пуласса каларӗ. Палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртсен Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн те, республика хӑнисемшӗн те музей Улатӑрти кӑсӑклӑ вырӑнсенчен пӗри пулса тӑрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче Александр Мухин Чебоксарский ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. 300 ытла картинӑран тӑракан экспозицире вӗрентекенпе унӑн вӗренекенӗсен ӗҫӗсем. Пӗр пӳлӗмре темиҫе теҫетке картина ҫакӑнса тӑрать. Вӗсен калӑпӑшӗпе ҫав тери пӗчӗк пулнӑран куракансем ӗҫсене ятарлӑ пысӑклатакан хатӗрсемпе усӑ курса сӑнаҫҫӗ. Ку ӳнерҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗ. Миниатюра картинӑсем ҫырас ӗҫе Александр Леонидович 20 ҫул каяллах пуҫӑннӑ. Халӗ вӑл Мускав хулинче тӑрӑшать. Шупашкара час-часах килсе ҫӳреймест пулсан та хӑйне Чӑваш Ен ҫынниех тесе шутлать. Кӑна унӑн Чебоксарский хушамачӗ те ҫирӗплетет. Ӑста ӳнерҫӗ ӑна ахальтен суйласа илмен, хӑй ҫуралса ӳснӗ хулапа мухтаннине кӑтартас тенӗ. Александр Мухин 400 яхӑн картина ҫырнӑ. Ытларах сӑрӑпа тата кӑранташпа ӳкерме кӑмӑллать вӑл. Храмсемпе мӑнастирсем, хула урамӗсем унӑн пултарулӑхӗнчи паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене сӑнарлани халӑх пуянлӑхӗпе кун-ҫулне упраса хӑварма пулӑшасса шанать вӑл. Ҫамрӑксем те хӗллехи кунсене усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ял-хула урамӗсем тӑрӑх сулланса ҫӳремеҫҫӗ вӗсем. Студентсем пандеми вӑхӑтӗнче пушӑ лармаҫҫӗ. Акӑ калӑпӑр Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультетӗнче пӗрремӗш курса вӗренекен Анна Маслова тепловизорпа усӑ курса биометрика терминалӗ шухӑшласа кӑларнӑ. Ку хатӗр студентсемпе вӗрентекенсем университета миҫере кӗнине, тухнине йӑлтах палӑртать. Унсӑр пуҫне ҫын маска тӑхӑннине е хӳтӗлевсӗр пулнине уйӑрса илеет. Ӳт-пӳ температури пысӑк пулсан вӑл ҫыннӑн ҫулне пӳлсе лартать. Анна Маслова ку аппарата кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫласанах шухӑшласа кӑларнӑ. Университет ӗҫченӗсемпе пӗрле ҫак проекта грантсен конкурсӗнче ҫӗнтерсе пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫӗнӗ терминал контактсӑр ӳт-пӳ температурине виҫмелли тата маска тӑхӑннине тӗрӗслекен ятарлӑ техника. Ҫак терминал вӗреннӗ ҫӗре кӗрекен ҫынсене тӗрӗслеме пулӑшать. Хальлӗхе ку терминал экономика факультетӗнче кӑна, малашне ку ятарлӑ техникӑпа урӑх факультетсенче усӑ курӗҫ. Экономика факультетӗнче 2 уйӑх тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн терминала сутма пуҫласшӑн, тет Анна Маслова. Ӑна ҫӗнетес шухӑш та пур. Малашне вӑл ҫынсене пӳрне йӗрӗ тӑрӑх та палласа илме пултарӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗн студенчӗсен тепӗр ҫитӗнӗвӗ вара литературӑпа ҫыхӑннӑ. Александр Пушкин, Лев Толстой, Михаил Булгаков вырӑс классикӗсен хайлавӗсемпе усӑ курса ҫамрӑксем мобильлӗ хушӑм хута ярас тӗллевлӗ. «Литплей» ҫӗнӗ проекта вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетӗнче вӗренекенсем шутласа кӑларнӑ. Халӗ унӑн прототипӗ хатӗр. Ҫак проектӑн тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене кӗнеке вулама, литература хайлавӗсене вулама хӑнӑхтарасси. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, паянхи ҫамрӑксем ларса кӗнеке тытса вуласшӑн мар. Кунта вӗсем тӳрех икӗ мулкача тытма пултараҫҫӗ – вулаҫҫӗ тата выляҫҫӗ. Мобильлӗ хушӑмри вӑйӑ литература хайлавӗсем ҫинче никӗсленнӗ. Вӗсене вуламасӑр ыйтусене хуравлаймастӑн. Хуравӗ тӗрӗс мар пулсан пӗр утӑм каялла чакса пыран. Шупашкарти шкулсенче ӑс пухакансем асӑннӑ проектпа усӑ кураҫҫӗ те ӗнтӗ. Вӗрентекенсем те, вӗренекенсем те кӑсӑкланаҫҫӗ унпа. Ачасен ӳсӗмне шута илсе хушӑмра тӗрлӗ хайлавсем пулӗҫ. Студентсен тепӗр тӗллев те пур. Малашне чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсене те кӗртме палӑртаҫҫӗ унта. Чӑваш Енре пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли май чылай. Вӗсенчен пӗри ҫулсеренех 1000 ачана паракан стипенди. 14 ҫултан пуҫласа 30 ҫул тултарман, вӗренӳре тата ӗҫре палӑрнӑ яш-кӗрӗм уйӑхсерен 1130 тенкӗ ҫулталӑк таран илсе тӑма пултарать. Пултаруллӑ ачасене хавхалантарма ҫулсеренех республика хыснинче 22 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑвараҫҫӗ. Хальхинче стипендиллӗ пулас тесе 1860 яш-кӗрӗм портфолио тӑратнӑ. Вӗсен пысӑкрах пайӗ – вӗренекенсем. Обществӑлла пӗрлешӳсене ҫӳрекенсем те хастар. 300 ытла ӗҫлекен ҫамрӑк кирлӗ хутсем тӑратнӑ. Пултаруллисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев правительство ҫуртӗнче саламларӗ. Стипенди илме тивӗҫнӗ ҫамрӑксен йышӗнче пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те пур. Вӗсемпе хаваспах паллаштаратпӑр. Вӗренӳре, спортра, общество пурнӑҫӗнче хастарлӑхпа, пултарулӑхпа палӑракан ҫамрӑксем республика Пуҫлӑхӗн стипендине илсе тӑрӗҫ. Унӑн йӗркине кӑҫал ҫӗнӗлӗх те кӗртнӗ. Иртнӗ ҫулсенче хавхалантаракан укҫана пӗрре тивӗҫнӗ ҫамрӑксем халӗ ӑна тепӗр хутчен илме пултараҫҫӗ. Паллах, ҫитӗнӗвӗсем курӑмлӑ пулсан. Хастаррисен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн редакторӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Юлия Адюкова. Кӑҫал пике ҫак стипендине иккӗмӗш хут илме тивӗҫ пулчӗ. Эпӗ тӗслӗх илсе пыракан ҫынсем ҫак стипендине 3-4 хутчен те илсе курнӑ. Манӑн та ҫакнашкал ӗмӗт пулнӑ ҫак стипендине пӗр хутчен ҫеҫ мар, 3-4 хутчен те илсе курас килетчӗ. Халӗ тинех те манӑн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Ман шутпа ҫакӑн пек стипенди пани вӑл ҫамрӑксене питӗ кирлӗ, вӑл питӗ хавхалантарать малалла ӗҫлеме, ҫитӗнӳсем тума. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑма ертсе пыракан Дмитрий Вирьяловпа Мария Шагарова чи маттуррисен йышӗнче. Кунран-кун ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе палӑракан ҫамрӑксем хавхалантаракан укҫана тивӗҫессине шанма та пултарайман. Стипендине илме тивӗҫ пуласса эпӗ, паллах та, шанман, ҫапах та ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑшӑн чӗререн савӑнтӑм. Халӑхра калаҫҫӗ ӗнтӗ, ҫамрӑксене ҫул уҫса памалла теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине республикӑри хастар та пултаруллӑ пин яш-кӗрӗме пани, ман шутпа, ҫав тери кирлӗ, ҫав тери сумлӑ. Пӗлсех тӑратӑп, кашни регионтах ҫакӑн пек сумлӑ стипендине пуҫаруллӑ ҫамрӑксене уйӑрса памаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра вара вӑл пур. Чӑваш Ен наци радиовӗн музыка редакторӗ Ирина Лампасова та стипендиат ята тивӗҫрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине тӑваттӑмӗш хут тивӗҫессе шутламан та. Ҫапах та 2020 ҫулта пӗлтерсессӗн татах та документсене тӑратма май пур тесе эпӗ те хамӑн ӗҫтешпе пӗрле хатӗрленме пуҫларӑм, йӑлтах хатӗрлесе ҫитерсе ҫак стипендине тӑратрӑм. Питӗ савӑнтарать. Ҫав самантрах малалла ӗҫлес килет, туртӑм пысӑкланать, хавхалану туйӑмӗ те ӳсет. Стипенди виҫи кӑҫал 1830 тенкӗпе танлашать. Ӑна ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе уйӑхсерен тӳлесе тӑрӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакан ҫамрӑксен малашлӑхри тӗллевсем те пысӑк. Вӗсем республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурс-ӑмӑртура та ҫӗнтересшӗн, пӗлтерӗшлӗ проектсем шутласа кӑларасшӑн. Эпир ҫак стипендине тепӗр ҫул та илме тивӗҫ пуласчӗ тесе тӑрӑшса ӗҫлӗпӗр, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Хыпар издательство ҫурчӗ республикӑра тата ун тулашӗнче пурӑнакан мӗнпур ӳсӗмри чӑвашсен чун апачӗ шутланать. Пичет кӑларӑмӗсенче паянхи куншӑн ҫивӗч ыйтусене хускатаҫҫӗ. Тӑван чӗлхемӗре, халӑхӑмӑрӑн пуян культурипе историне тата ҫавӑн пекех республикӑра тӗпленсе пурӑнакан ытти халӑхсен йӑли-йӗркине пӗлме тата юратма та вӗрентекен статьясем кун ҫути кураҫҫӗ унта. Журналистсем вара вулакансене питӗ интереслӗ те шухӑша яракан ярӑмсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Хыпар 115 ҫул тултарнӑ май издательство ҫуртӗнче тӑрӑшакансемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Ҫакӑнта, Олег Алексеевич, 1906 ҫултанпах сӑнланнӑ сӑнӳкерчӗксем пур. Ак пӗрремӗш хаҫат тата сӑнӳкерчӗк 1907 ҫултанпа тата ыттисем. Унсӑр пуҫне, кунта эпир сирӗнтен илнӗ пӗрремӗш интервью, сире Чӑваш Ен Пуҫлӑхне ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑнхи материал, Малалла вара хӑвӑрах куратӑр, кунта пушӑ. Малалла эпир Чӑваш Ен малалла сирӗнпе пӗрле ҫырасшӑн эпир ҫак историе. Сирӗн тунӑ ӗҫ пире, эп каласшӑн ӗнтӗ, пире вӑл тесе ӗнтӗ пирӗн республика пуҫлӑхӗсене ӗнтӗ, мана хама валли те, ытти влаҫ органӗсене те питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, эсир тӗпчени, эсир хӑвӑр шухӑша ҫырса пани, уйрӑмах енчен те эсир ҫак хӑвӑр шухӑшсене эпир туса пынӑ ӗҫсене пӗртак урӑхла пӑхса, тен, пӗртак критика енӗпе пӑхса илсе тӗрлӗ енлӗ сӗнӳсем пани те питӗ вырӑнлӑ пулма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗпе Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекенсем экономикӑпа Чӑваш Ене килекен инвестицисем ҫинчен, наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланни пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Хыпар издательство ҫуртӗнче тӑрӑшакансем чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем. Хӑйсен материалӗсенче вӗсем чи малтан ҫак шухӑша мала хураҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Хыпар ҫуртӗнче нумай ҫул тӑрӑшакан журналистсене Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Чӑваш Енре кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче пичет тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хаҫат-журнал редакцийӗсенче полиграфире вӑй хуракансемпе танах ҫак кун радиопа телевиденире тата интернет-кӑларӑмсенче тӑрӑшакансене те саламлаҫҫӗ. Хыпар хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ 1906 ҫулхи кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче Хусан хулинче тухнӑ. Анчах та телейлӗ самант нумай пыман, хаҫата хупнӑ. Тепӗр хут хаҫат 1917 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче революци хыҫҫӑн тухнӑ. Чӑвашсен пирвайхи пичет кӑларӑмӗн ячӗ темиҫе те улшӑннӑ. Халӗ вара вулакан патне вӑл хӑйӗн малтанхи ячӗпех ҫитет. Сумлӑ ҫавра ҫула Хыпар хаҫат ӗҫченӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех паллӑ тума палӑртаҫҫӗ. Тантӑш хаҫатпа Тӑван Атӑл журнал тухма пуҫланӑранпа та кӑҫал 90 ҫул. Ҫамрӑксен хаҫачӗ вара пӗлтӗрхи раштавра 95 ҫул тултарчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче Ҫамрӑксен хаҫачӗ ҫӗнӗ ятпа тухма пуҫланӑранпа 25 ҫул ҫитет. Ҫавӑнпа эпир уявсене малалла тӑсатпӑр, конкурссене малалла тӑсатпӑр. Кӑҫал тата пирӗн ҫӗнӗ рубрикӑсем пулӗҫ. Телевидени, интернет, радио, хаҫат-журнал тата ытти те. Паянхи кун хыпар ҫӑл куҫӗсем чылай. Вулама, курма кӑна ан ӳркен. Ҫынсем ытларах халӗ паян ирхине мӗнле вӑранаҫҫӗ, тӳрех хӑйсен телефонӗсене ярса тытаҫҫӗ те мӗн пулса иртнӗ-ши, тӗнчере мӗнле ҫӗнӗ хыпар пур-ши тесе тӳрех интернет уҫлӑхне шӗкӗлчеме тытӑнаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, телевиденипе радио та малтисен йышӗнче. Ҫапах та хаҫат та хӑйӗн актуаллӑхне ҫухатмасть тесе шухӑшлатӑп. Асӑннӑ хаҫатсем ытларах республика хыпарӗсене уҫӑмлатаҫҫӗ пулсан, район хаҫачӗсем тӑван тӑрӑхри хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫынсем хаҫата ҫырӑнсан, кӑсӑклансан тата ытларах та ӗҫлес килет, палӑртать Муркаш районӗн «Ҫӗнтерӳ ялавӗ» хаҫачӗн тӗп редакторӗ Анатолий Тихонов. Тивӗҫ пирӗн район пурнӑҫне ҫутатасси. Пӗр енчен те пирӗн влаҫ ӗҫ-хӗлне кӑтартмалла, тепӗр енчен, паллах, вулакан шухӑш-кӑмӑлне те хаҫатра палӑртмалла. Ҫавӑн чухне хаҫат интереслӗ пулать. Паллах, объективлӑ ҫырма тӑрӑшмалла. Пурнӑҫра тӗрлӗ ыйту нумай, йывӑрлӑх та сахал мар пурнӑҫра. Ҫавсене, паллах, пытармалла мар, ҫавсем пирки те калаҫу пуҫармалла. Йывӑрлӑхсем пирки калаҫмастпӑр пулсан эпир вӗсене ҫӗнтерме пултараймастпӑр. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен самана таппипе тан утса пымалла. Пурнӑҫ хӑвӑрт улшӑнса пырать, эппин унран юлмалла мар, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Хыпара куракан, вулакан патне хӑвӑртрах ҫитерме ҫӗнӗ мелсем анлӑн усӑ курмалла терӗ вӑл. Пичет кунӗнче пирӗн телерадиокомпанин ӗҫченӗсене те палӑртрӗҫ. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе журналистсене те, кӑларӑмсене эфира хатӗрлесе куракан, итлекен патне ҫитерекен ытти ӗҫченсене те чысларӗҫ. Паллах, эпир медальсемпе хисеп хучӗсемшӗн ӗҫлеместпӗр. Сире вӑхӑтра кирлӗ хыпарпа тивӗҫтересси пирӗн тӗп тӗллев. Канмалли кунсене усӑллӑ ирттерӗр, сывлӑхшӑн та, чуншӑн та. Такам илӗртнипе урам тӑрӑх тӗлли-паллисӗр утиччен спортпа культура лапамӗсене ҫитсе килни, паллах, вырӑнлӑрах. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.